Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Levi at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabagyak di taalakapan ng Rona di Tatulong, ti Alonso Malyaga kantanya sa family, kastamot ni Esther Malyaga Domingo and family ti Sitanga Ballesteros from Homer, Alamo. Makablaawan dagiti barangay officials di Tainabaan Sur, Rosario, La Union, isuda da Kapitan Epong Liobrera, dagiti kagawad ada Carlo Tabas, Ebot Valdez, Alan Kabalatungan, kan aminan akagawad. Pati dagiti barangay Tanod, isuda Carlito Villanueva, Rod Raimundo, Bonton Maglaya, kan aminan akakadwada, from Yara, Asiana, Manangan. Happy birthday kada Andrea kan Emmanuel Aglugob, Titwao, Cagayan Valley, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Alex, Milo, Edna, Flor, Kandali, from Juliet, Kuwait. Shout out pa kada Imelda Velasquez, Alfie Bahian, Josefina Palingayan, Jasmine Rivera kan Mercedes Bautista. Matusalem family ti Sitio Corpus, Barukbok Isabela from Nelia ti Dubai. Happy birthday John Paul
Abuyuan, kan belated happy birthday manong Paras Alingog. Shout out kada Pauline Abuyuan, Otep Abugan, kakabsat ko kakasinsin, uncle kan antik dita Santa Luciana, Kawayan City, from Maluti, Singapore. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, kastamat ni Anami, Alma, Kanjeline, Tipindangan 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro, ti Hong Kong. Shout out kada Hazel, Nicole, Carol, kan amin at taga Kilayon, Balbalan, from Gretchen, Uday. Lumboy, kan Porte family, ti Ribsuan, Nagilian, La Union. Kakasinsin ko dita Burgos, La Union, kan amin agagayam ko dita Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy, ti Vancouver, Canada. Lakay ko ani Gerald Tunak, aka Janong, dita BDO Main, Lawag City, from Ruby Janang, ti Hong Kong. Conchita Andrio, ti Barcelona, Spain. Corazon Valdez and family, Erlinda Ucayan family, Teresita Esmeralda, ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out iti Gammad kan De La Cruz family, ni Romy Gammad, ti Taguig City, from Romeo Gammad. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Levi. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma, takanayon kayo anasalun at adanunan to'y surat ko. Ilingad naklangan manang itinagan a Levi, tubo ti Ilocos Sur, iso na pagklanak nga Ilocano. Katkas iti daduma, napalalo ti asam ko nga agdengeg kadagiti programa nga Iloco, nang runa una yan day ti programa yo. Jak ibain amay saak akamang ti LGBTQ. Adamay sa kabsat ko babae. Siyak ti inauna manang, iso a disappointed kanyak ni tatang gapo iti kinatao. Ninanang kaniading ko ti makaawat iti kinatao. Saan na panagpanakkel manang ngem nagagetak nga agadal ken agbirok iti kwarta, babaan iti isusurot ko kadagiti gagayem ko apadak abayan. Ti masansan nga isusurot ko no adaraket dagiti gagayem ko, ti kagura unay ti amak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nasip nga tan lagreng. Di tay ka di pa'y mangrabe. Ay ba mo na dagiti ubay? Awan pa'y mo't ni Levi lakay. Ni Leia laeng ti adadita silid na. Ne, apay ngay. Napananmanan dyan nalaing nga anak mo. Napandak ano kinasarita dya ayusan da nga agkasar inton bigat. Masansan sa matan di kas tangar aramidan na. Talaga tinakdaran nandikas jay akatatao na. Apay aya, katawan mo ti madingar aramidin dyan akta. Kaya't nalaang ti makatagad. Makatagad? Tapnoan niya. Tapnoan da pagbayang gudaw na? Amo mo ta saan anasam di anak mo nga agpaspasyar. Kaya't nalaang mo ti makatagad iti kabukbukudan na. Dahil takot nga men. Isukit anatangkan ti ulo di anak mo tapampanoy nuyam ngamin iti amin ngar aramidon na. Kasanungar nga bali na pudpud no alalaki di anak ta no day tamot mapan ag make up to obraan na. Bayam ka din. Kan bakasyon mo't ita. Iso asayangan na ti oras na nga dalaan dito'y balay. Uy, makamo ka. Ngam di munto ko na di ka pinalagipan. No bilang at dati madi ang mapasamak iti bail nga anak mo. Saan to ang mapasamak ti pampanunutom lakay? Tanasing pot ni Levi.
rabi agong ungot manan ni tatang. Napan mi man in finalize di ayusan mi nga agkasar ita. Kan insagana min dagiti kasapulan mi, iso analadawak ang nagawid. Isong oras ni agdigo sa kon, tamapanak kon, Leia. Naimbag man, tadi mo na danon ang nakariimpay ni tatang idirabi No saan? Amangan no nakangag ka manan kan kwana. Ay na, ading, nairwama kon. Talaga nga minasaan ang ma-acceptar ni tatang ti kinatao. Kasano, nagado nga min dagiti madamdamag na akaslakan ka, nga awan mo't la tinagmamaayan ti biyagda. Linoko laeng ti boyfrienda. Ay na, sana kakasjay, Leia, ading. Tati kahit ko laeng, kat di tayo makatagidak. Tap na damot maitulong ko. Nang runa kat asidagman hindi pa nag-enroll. Wan nga rod, Manong. Agkolehi aktumatan. Wan nga rod. Kat, anyaya ti kahit makurso nga adalam to. Kaya't ko kumati nursing, Manong. Ngam amangan no sana kabailan da tatang. Makaamunton, Manong. Ay na, Leia, panunutam anaimbag noon niya ti pagasmam. Kita anak, ti pagasmak nga aramiden ti inyon-roll ko iti kolehyo. Makitan tulatan, Manong. Mala, agsagana ka nga rudon, tapno saan ka amala daw iti papanam. Nanang, I'll go ahead. Sige anak ko, aganad ka iti papanam. Wan. Ayan ni tatang. Ay kat na pa nagpasadan anak ko. Amo mo ta kanayon anasapan ni tatang mo tunggal aldaw ti tiyenda. Taadadagiti mangarkilaken kwa na. Sabagay. Naggagat nga rod ni tatang. Ay na, isun sa ti malaak, nanang. Katasino kumapay ngay anak ko. Agpada kayo mo't adiyo kayat ti mabakbakan dyan. Agama kayo lang agpaisaw. Yes. Iso kat malalaki. Siya kat saan. Iso akagurguran ak ni tatang. Di mulatan ikaskaso anak ko. Aramidam no anya ti makaparagsakan ka. Ngam, aganad ka. Wan nanang. Di na ka di pagdanagan. Kan may sa, talaga nga min apag-aayat ko dayto ay trabaho. Dayto apang gadak. Kan saan la dayta, tamasustwentwak pa, iti panagadal ko. Kanayon nga rod aday ta ti pagsupyatan may kanditatang mo. Di namat may papilit ti kayat na. Nanang, agyaman na ka. Takanayon nga adda ka ang mga ikalkalilis kanyak iti pungtot ni tatang. Sige, mapaanak ko, tapos sana ka maladaw iti kasaran. Tamangan no saan dak abayadan. Leia ading. Ato iti kwartam. Ha? Apay na iti akwarta, Manong. Kat para kang ka. Idulin mo tapno adain inutom akakauten no kas pangarigan saan nakamaikan ni tatang. Uno, di na maipaay ti amin nakasapulam iti pagadalan. Ngam saan pa imot nga enrollment, Manong? Kat idulin mo latan urnungam ko nakmet. Mabiitan ti enrollment niya. Nagpaspas na aglabas ti aldaw. Thank you, Manong. Si Kangay, adapay na bati akwartam? Of course. At syempre, ang ikaktumot ni nanang iti pakitsendana. Nagmayat gayam ti pagbiro ka, Manong. Ngam kasano na danton klase?
Kasanon ngay? Di sumuro taklat ta kadagiti kagayim kong agrakit tunggal awan ti klase. Wano saan, no bilang malpasan ti klase iti malam. Sayang mat namin ading. Sapay saan mat anadagsan at trabaho, kan dakkel pa iti matgadan. Iso akabalak nga igiddan, iti panagadal ko. Amano maapektaran ti panagadal mo, Manong. Nakarkaron nga agungot ni tatang. Di ka kadi madanagan, Leia. Jack baybayan ti panagadal ko. Jack mo't mapali na baybayan na ito at trabaho. Iso adyak nga rod kayat apaluspusan. Ubingak pay laeng Manang, pagasmak at talagan ti agbalin a make-up artist. Iso ti makagapo no apay akanayon a sumurutak tunggal at daraket dagiti gagayem ko agay. Dakkel at tulong kanya nang runa iti panagadal ko ti matmatgadak, kan makatultulong akpay iti kabsat kan inak. Tati mindset ko, isupay a pagparikutan ni tatang ko ti ited na akwarta iti kabsat ko kan iti inak. Ikagkagumaak ti mangged tunggal bakasyon iti pagadalan. Agur urnungak tapno adda madadaan nga aramatek iti panagsubli ti panagseserrek. Idi dandanimanan ti panagseserrek, kinasaritanak ni tatang ko. Anya ka diti bagayo, tatang? Dandanin ti panagsiserag. Ang kolehyon ton ni Leia saan aya? Wen tatang, dua kami ton kanilay ang ading ko nga dati kolehyo. Di mat kay kayat mo ti agtrabaho tapno maipakat mo ti talentom iti panag-make up mo. Saan mo't atatang? Kaya't kumutlat ti agadal. Sigurado ka? Pampanunutak nga may napagsardangan ka pa lang nga agadal, tani Leia pa lang ti agtulaw nga agadal. Ha? Ang apay aya, tatang? Una, tapno may pa may samon day takayat mo apanggadan. Kas makita nga may katawan tumutla ti pagmamaayan tad adalam akursaw. Taday tamat sumursurot amapan ag make up ti kay kayat mo. Ala, kabalak mo tapagkitan ng tatang. Kan may saan mo takanayin nga datay ayusan mi? Saan nakanayin nga darakit mi? Ay, narigat na itapang panunutam. Isa may mayat na agpili ka laangan. Ang saan na masapol nga agpili ka? Ta nakapag-desisyon na ka. Anyat kayo ti asawan, tatang? Total, pag-smamot day ta kunam apanggedam. Ti pa nag-make up mo ti kahit ko asawan. Palugudan ka nga raw. E pa may samlaangan day ta apagesmam kat agsardeng kapaylaan nga agiskwela. Anya, pagsardengam nga agadal ni Lebe. Wine, apay aya. Awan mo tidakas na. Nga maapay ngay, kaasibat di anak taano pagsardengam.
Saan akaasay, tamay pamaysanan di pagisman ng aramidan. Awanan ti mangipawil iti kayat ng aramidan ta saanan nga agad adal. Kayat mo asawan, pagtrabahom laangan. Kan kastamot ti aramidan na saan aya? Kanayaw na amaladaw nga agawid no adda papananda kadag iti gagayim na. Kasano nga nga may pamaysan na ti agadal no kastamot ti aramid na. Ngamla ka. Ay awanan ti adupay ang ngem lagreng. Bayam tapalugudan na ti bagay na iti pagisman na. Laitan tumot lang ti turungan na. Awan tumot lang ti mama ay ti kurso nga adalan na. Lebe anak, kinasaritak ti amam itay, may panggap iti desisyon na nga agsardeng kapaylaan nga agadal. Ay, kasyay mo ti desisyon ni tatang nanang. Katawan ti makatubngar. Paibaan yun, tadi isuman na napagapaan yun. Ngam saan anaing kalintigan day di a desisyon na anak ko? Amok agaputa kasto iti kinataok nanang. Tamo siguro ni tatang katawanin tinasayat at turungan ti biyag ko. Ngam nagbidot ni tatang. Anak. Di agdanag nanang. Saan ang nasakit tinakam ko ni tatang? Kun mapampanunot ko mutlaang. Ang mga numarigatan mutlaang ni tatang nudwa kamin ko ni ading kong agadal iti college. Ay, maanya nga rin ti planom ita anak ko. No di kan aginrol ita pa nagsasarak. Saan ko asayangan ti panahon ko nanang? Ikagumaktag trabaho. Sumuro ta kakanayon kadag iti kagayim ko no at the event a papananda. Iti kasta, maadal ko anaimbag ti trabaho a sinarek ko. Takayat ko tagbalin a perfect. Manong, mababainakan ka. Sika ko matirumbang agtuloy saan asyak. Bay amon ading ko. Basta agadal ka na imbag. Tapno sana ma-disappoint ni tatang. Ngam kasanukan ngay manong. Ay na, di na ka di pa katanagan. Agtrabaho ak ading. Kaya't namnamaem, matulungan ka latay ti panagadal mo. Unay mat ngaminan ni tatang. Saan anaing kalintagan tar aramidon na? Sapay na yung bagana, rumbang amatungpal. Amok, at ikinatawag ti may sapay pagkaskas dayan ni tatang. Ngam panagkakabaila kapasaya atan ti biyag ko, Leia. Chin matungpal ko ti arapap ko. Saan lang nga para kanyak, nadikat para kada kayo a pamilya. Manong? Panagnagaka ni tatang, nga oray sa anak nga agtuloy nga agadal. Sa anak nga nagbidot, itinapili ka pag-smak. Rumang ay to tibiyag ko, babaen day to at trabaho, kan pag-smak, ading ko. Jack nga rudan nagtuloy ang nagadal, gaputa day ti desisyon ni tatang ko, manang Emmy.
Talaga analidayanak. Ngam iti sabali abangir, ada pasad ti kaunggak anaragsakanak. Tama ipamaysakon ti pagasmak launay. Ti panagbalin ko a make-up artist. Manipod idin kanayon dakon nga isurot dagiti gagayem ko iti sa dino man a lugar a mapanda pag make-upan. Saan laeng a maipapan ti panag-makeup ti inadal ko no dikat aminan a services para iti maysa a salon. Jak ilibak manang adakkel ti matmat gadak nang runa idi kabailakon ti agmay maysa nga ag-service. Idi agangay, napanunot ko tinangala kadagiti tao at ang danak nga agbalin akadwak. Nang runa tanagabroad maten dagiti gagayam ko asigod asumursurutak. Medyo narigat idi damo manang ngamjak na pukawan itinamnama. Agingga idi adda na rentaak a pwesto nga isun tinangrugyak. Leia ading ko, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at matmanong. Si Kangay, kumusta ti taray ti negosyo? Pinapintas mo pa iti uray la di ren-rentaam a pwesto manong. Wana tapno makayayaw papanan. Kat babae ni ti asi ti Diyos, ado ti customer mi ading. Iso ang nagnayonak manin kadagiti taok iti salon. Ay, nanamaikan manong. Ininutan a matuntunoy mo dagiti arapaap mo. Katagyaman ang iti ado-adulong mo kanyak Ay na, sana rumbang agyaman ka kanyak ading ko. Di matiin ka rin katulungan ka, aging gay di makaturpus ka. Manong, di mo ka di kailiw ti agadal? Kailiw ko mat ading ko. Ngam nalabit ada ito'y talaga ti para kanyak. Ti profesyon ko ita. Iso ano amiri sa kanaimbag? Adamot pagsayatan ti desisyon idi ni tatang adi na kung pagtuluyan pa nga agadal. Tagayam, ada na pimpintas a plano kanyak ti Diyos. Gapumat day ta iti panagsalukag mo manong. Di nakabinaybayan ti Diyos. Nasingpat ka ngamin nga anak kan kabsat. Kaya't kayumot ngamin nga ipaayan iti narang aya panagbiag. Kat mangrugrugin ading ko. Ngam agagagitak pa'y, tapno maipaay ko ti amin akal-kali kagumak para kada kayo. Apay dagita nga appliances bakay. Nagkapuan dagita. May da in-deliver itay, ginatang ni Lebe. Anya, apay nga pinagkikidan na. Nagastos oray, ang mga nawanan tinabati a kwarta na. Saan nga aggastos day jay, no namnamaan na nga awan gastusin na lakay. Amom, maya titaray ti negosyo na. Adun ti customer na iti salon na. Kastaya. Amam bakay. Nagdakkel ti pa nagbababaway. Gapoy tinalaos edi atratok kan kuana. Nangruna pa edi impatangkan ko nga agsardeng laengan iti panagadal na. Amom lakay. Dagiti desisyon kan panakilangan mo idi kan ni Levi, inaramid na akarit, kat iso tinang pasingkad iti gagam na, amang parang ay iti panagbiag na. Iso nga awan ti rumba nga pagbabawyam. Ay, ngamkas ama, at dalata rumba nga pagbabawyan, kan masapul nga ilintag ka. Mababainak ngamin kan kuana. Nang runa tadandan ni iso amin na hindi agas-gastos iti panagadal di adi na.
San abali lakay. Tas upapakan ti Diyos amin a kinasaya at nakadatayo. Basta ikararag tangag na nayon kumaatarabayan ti Diyos ti anak ta. Tatang, rabiin, ngamapay ang nakariin kayo pa'y laang. Talaga nga inuray ka ang nakaaway da anak ko. Ha? Apay tatang, at ka di masapul yung kanyak? Awan matkit day, lebe. Ngam kayat ko kumataag ki daw iti dispensa kadag iti naaramid ko kang ka iti kalabas. Ala ni tatang, awan mo tinaaramid yung amadi kanyak. Ay di mo mailibak anak ko. Ado ti basol ko kan ka. Nga magyaman nak tapulos adi ka nagitanam iti sakit tinakam kanyak. Apay kumangin ng sakit tinakam ko kada kayo. Kat da kayo tigapuna no apay asagsagrapag ita tinaimbag agasat asimmangbay kanyak. Leve, anak ko. Napatag kayo kanyak tatang. Amok at ipagimbagan milang anak yun at ipampanunutin nyo. Kat pagyamanan mi unay dayta. Isa pa nagkunak. Panawon matan tapno masupapakan ti ado arigat yo para kada kami kan ni ading ko. Iso abay-bayan ta kiti amin nga aramidak. Ta talaga kayat kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Nakasaritam ka din dyan anak mo. Amok nga inuray mo ang makaawid idirabi eh. Ay, Juan, nagsarita kami lagray. Kat anya nga'y tinapasamak. Nagkidawak iti pamakawan kadag iti naaramit ko iti kalabas. Anya nga'y timbagana. Talaga anasingpot di anak tabakat. Jak pulos na rik na nga daim impunan na agura wano sakit tinakam kanyak. Itilaksid dagiti naaramit ko iday. Nasingpot dagiti anak talakay. Kanada respeto da kadata. Dayta tidakkel a pagyamyamanak iti Diyos. Tanapadakkel ta na saya at atao dagiti anak ta. Udno dayta bakat. Kat dayto nga tandi kararagsakan apasat tibiyag ko. Nang runak at makitkita kundi pa nagbaligi dagiti anak ta, iti pinili da a propesyon. Manong, graduation ko ninton bigat. Naawan nga rudlaya anak ko. Kasla kaano laang da di pa nagrugim nga kolehyo anak ko. Ading, kablawan ka.
Agyaman na kiti ado tulong mo, Manong. Talaga adinak binaybayan. Pudno ti imbaga ti adem, libe, anak ko. Sikati na magpaturpos iti kabsat mo. Isu nga agyaman kami unay. Naggasat kami anaadaan iti anak, akas kada kayo, Leia, Leve. Nanang, nagasat kami takas kada kayo tinagbalin adadakkel mi. Nga oray at dadagiti nagbalin a desisyon kao asaan ko maarumbag? Ay natatang, lipatan yung dayjay. Kas makita mo tinagbalinan mi nga anak yo. Gapo day takada kayo ni Nanang. Masapatayon to inton bigat, Manong. Ay wanatin ko. Kat awisam to amin nagagayim mo. Ijay tayong to inabangak avenue nga ag-celebrate. Anya, nagisagana ka iti pang-celebrar tayo, anak ko. Yes, Nanang. Kat kayat ko nga awisin nyo mat amin nagagayim kan kakabagyan tayo. Takayat ko akaraman da, iti pa nang celebrar tayo, iti pa nagbaligi ni Leia nga ading ko. Agyamanak, Manong. Inahan na karagrag sakak, anak ko. Pat ganda kayo unay-unay. Pudno ni Nanang yo anak ko. Kat itapay lain, makikita kunti pa nagbaligi yung agkabsat. Mamati ak amaragpatyo ti amin nga arapa apyo iti biyag. Namin pinsan ang nagbaliw ti ugali kan trato kanyak ni tatang ko Manang Emmy. Nang runa pa yan, idinay matangan na ti panagmarch sa ni ading ko anang iturpos iti kurso nga inadal na. Agpadadakan ni Nanang analaos ti ragsak na iti panagturpos ti buridak mi. Siyakmat, uray pa'y jakon intuloy ti adal ko, nalausan ti ragsak ko, tamakit-kitak a kontento dagiti ipatpatag ko iti kasasaad mi iti biyag. Iti saan a nagbayag nakastrakan iti permanente a trabaho ni Leia. Kat ti pagsayaatan na, maipakat na ti kurso nga inadal na iti nastrak na a trabaho. Dananang kentatang, jak pinalubusan pa'y nga agtrabaho. Tati kayat ko, nanaman dalaangan ti imnas ti agbyag iti narangay. Saan laaday tamanang? Saan apa nagpasindayaw? Ngam amin dagiti kabagyan mi nga umasidag kada kami nga agkid daw iti tulong, saan da amapaay? Tanalpaskon nga ingkari iti bagik asaanak nga agbalin a naimot. Ultimo dagiti kalugaran mi makatultulong nga kadakwada. Ado ti maragsakan iti araramidek, ngam adalat tamat dagiti adda masasauda kontra kanyak, akesyo nagbalinak kano apalangguad, tasim mayaatan ti biyag ko. Ngam daytoy laeng ti makunak Manang, no nalukayak man at tumultulong kadagiti agkasapulan, saan agaputa kayat ko ti agparamag, wenno saan agaputa adu ti maitulong ko, wenno aglaplapusanan nakon. No dikat amok ngamin ti karirik na ti pulos nga awanan. Agyamanak Manang Emmy, to'y pagayam mo, Levi. Levi, pagayam ko, magustuak man unay di imbagam, at tumultulong ka saan agaputa aglaplapusanan kan, no dikat amom no anya tirik na ti awanan. Nagpintas a kapanunutan. No amin kumadagiti addaan kat kasken ka nga agpanunot, mamatiak nga adu ti maayatan kan matulungan amang pasayaat met iti bukod da abiyag. Alakastan pagayam ko,
Katagyaman na, kiti panang ibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyak. Dintun, mapunas, dito'y lagi.